Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 1 a neu 29 pan 39na sungah bang muh hi hiam cih leh, Topa Jesu le nungzuite sinagog a kici Pasian thu tangkona mun panin ah a paikhiat ciangin Simon le Andrew te inn ah a hawhna thu i mu hi. Tua lai-ah a hawh ciangin Simon i sungnu inn ah cisa nat in ah lupna tungah lumin a omna thu mite in Topa Jesu kiangah gen in ah, tua panin Topa Jesu in ah a khut panin ah man in ah amah phongto in damna piakna. Tua khit teh mi tampite zong, cina tuamtuamte zong damna pia in, dawi veite zong damna pia in ah dawi hawlkhiatna a bawlna thute zong i mu hi. Hih Lungdamna Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam? Tuni in ah Topa Jesu i khut in ah cinate damsak nading, mite thupha piak nading, a cimawh mite an piak nading, mite huhna piak nading, dawi hawlkhiatna cih bangin ah amah in hong zang hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu in ah a khut tawh Simon i sungnu khut lenin phongto a, tua panin ah Simon sungnu in zong damna ngah hi. Tua damna a ngah khit ciangin ah Simon sungnu in ah bang sem hiam? Tua a a pai Topa Jesu le a pawlte an vak in ah zin do hi. Tua ahih manin ah i khut in bang a i zat ding hiam cih, Topa Jesu in ah a khut tawh damna a piak a, mite huhna in a zat mah bangin Simon i sungnu in zong tuni in ah damna a ngah ciangin a khut tawh mite huh a, mite ading phattuamna bawl in ah zindona in ah na zang hi. Tuni in ah eite khat ciat khat ciat in kingaihsun ni. Tuni in ah i khut in ah a dam hiam? I khe in ah a dam hiam? I khutte pen mite huh nadingin ah Pasian in hong piaksa hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah i khut tawh bang sem hi hiam? Mite huhna, mite phattuam nadingin ah i sem kha hiam? Cimawh mite i huh hiam? Gilkial mite i khut tawh an i pia hiam? Bang sem i hi hiam cih ngaihsun in ah thupha bawlna in i zang hiam cih kingaihsun ni. Tua ahih manin tuni Simon sungnu in ah damna a ngah ciangin Topa Jesu i nasepnate etteh in a khut pen mite adingin zindo siamna in, zindona in a zat mah bangin eite in zong i khutte Pasian adingin zangin, mite phattuamna piakna, mite adingin thupha bawlna, mite adingin thupha piakna in i zat theih nang, zindo nading, mite adinga phattuamna bawlna in ah i zat zawh nang hanciam ni. Tua ahih manin ah eite khat ciat in tuni hih Lungdamna Lai Siangtho phawk in, Topa Jesu in ah natna satna thuak mite zong damsak thei hi. A damsak mite in zong ama nasep mah bang a etteh ding ut hi cih phawk in ah eite in zong Topa Jesu etteh in ah i khut i khete na hoih sepna in zangin, Topa Jesu in ah mitphial a lakte tawh kibang lo hi. Amah in a takpi in ah damna a pia takpi hi cih phawk in amah kiangah upna nei in ah i khut i khete zong mite ading phattuamna bawlna, thupha bawlna in ah i zat zawh nang hanciam ni. Tua bang a hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.